Halleluiah. Hun manpha ngahsak Topa'n minthanna ngah ta hen. Kha le tuni-in ah Bible study, i lungngaih ding, Pasian kammal i kikupkhop ding, i lungngaih dingin ah Rom a lian 12 a neu 6 panin ah 8na hi ding hi. Rom a lian 12 a neu 6 panin ah 8na maw, hi in ah i vekpi in ah simkhawm dih ni leh khat nih thum. Tua ahih manin Pasian in hehpihna hong piak khongna tawh kizui-in i siamna a tuamtuamte zang ciat ni. I siamna pen Pasian thugen theih nading siamna ahih leh i upna neihzah tawh kizui-in gen ni. Nasep nading siamna a nei i hih leh na sem ni. Hilh nading siamna a nei i hih leh hilh ni. Midang hanthot theih nading siamna a nei i hih leh midangte hanthawn ni. Midangte hop theih nading a nei i hih leh citna taktak tawh hawm ni. Makaih theih nading siamna a nei i hih leh hoihtakin na sem ni. Midangte hehpih theih nading a nei i hih leh maitai takin hih ni. I simkhiat Topa kammal eite adingin ah thakin ah Topa'n a thakin ah thupha hong sak ta hen. Hih lai-ah siamna a tuamtuam ahih kei leh different gifts mate, hi in ah, letsong, Pasian hong piak letsong a tuamtuam kinei in ah, letsong a tuamtuam cih ciangin ah the gift of the Holy Spirit maw, in Pasian hong piak letsong tuamtuam kinei in ah, tuate sungah hih lai-ah, Korin masa lian 12na sung zong na gen in ah, tua ciang, Efesa lian 4 neu 11na sung zong na na gen in, ahi hang a gen uh a vekin ah bangci dia hel khin lo uh ci mai ning maw. In ah ahi zongin ah hih lai-ah Rom ah a gen ciangin ah Paul in ah, i gentehna in a masa bang hi leh mundang ah apostle khawng masak in ah, tua pen hih lai-ah tuate na na thuah lo. Bang hang hiam cih leh amah in ah amau i local pawlpi base tawh a gen ahih manin ah, tua hangin ah hih lai-ah pen amah in apostle cih khawng na na thuah lo cih dan. Tua dan hi in ah, tua ahih manin ah hih lai-ah, amau local pawlpi, Rom khua pawlpi a dingin ah, a diakin ah a na gen deuhna na na hi in ah, hih lai-ah gift of prophecy, ci in ah tua lai-ah zong, hih lai-ah prophet mate, hih a Lai Siangtho kong hih ciang bel hih sunga teng a omsa ahih manin cih tawh a mundang a te siksana, tua kong gelh hi in ah, hih lai Korin masa 14 neu 3na zong, na na gen in ah prophet, prophecy pen. Tua ahih manin prophet i cih ciangin ah, kigengen khin, nungkum lam zong ken zong Bible study hong pia ngei khin ka hih manin ah nakpi takin zong gen nawn kei ning hi bel. Prophecy ahih kei leh prophet i cihte pen Pasian adinga mite tungah thugente pen prophet kici maw. Tua ahih ciangah Pasian tanga hong paukhia mite pen prophet kici in ah, tua ahih manin ah hih prophet, prophecy i cih pen kamsanna, mailam thugenna, ahih kei leh a beisa thu le mailam thu, genkhawm a, siksana mehkaka Pasian gensak pen a gente pen prophet ahih kei leh prophecy kici in ah, tua pen kamsanna kici hi ci in ah tuni in ah a tom in ah tua khat gen nuam hang. A nihna, the gift of serving ci in ah, nasepsakna ahih kei leh a sikhan maw, sepsakna, servant, ci in ah, diakonia ci in ah Greek kammal tawh hi leh, tua lai-ah bang hiam cih leh gift of serving. Hih Kha Siangtho letsong, hih letsong i cih tak ciangin ah pongmana, hih a tungah i Lai Siangtho i sim tak ciang bang tawh na na siksan den hiam cih leh, upna tawh a kimemat a, tua upna tawh sem ni, tua cihna tawh upna tawh sem ni ci suk den ahi ve. Tua pen upna tawh, hih pen upna a cih tak ciangin ah, analogia ci in ah, analogia cih ciangin ah basic upna ci dia maw. Gentehna in Jesu Khazih sunga upna i neihna, tua i upna hanga pianthakna, tua siksan khit tak ciangin ah hih Kha Siangtho letsong i cihte pen, Nidangin zong gen ngei hang inah, Kha Siangtho letsong i cih tak ciangin ah vangliatna tawh tunglam pana hong kipia hi deuh inah, tua pen bang hiam cih leh Kha Siangtho letsong maw, the gift of the Holy Spirit, tua hi inah, tua pen hih lai-ah zong serving mate, midangte a sepsakna, hihsakna i cih tak ciangin ah, a very special ability to serve, minister, aid, help and assist others ci inah, midangte adinga huh nopna, sep nopna, hihsak nopna, tua a special a hihsak nopna deuh lungsim lungtang neihna, tua ability neihna, hih theihna neihna pen tua pen hih lai-ah gift of serving ci inah. Hiah Luka lian 17 a neu 8na sung i et takte bang mu hiam cih leh Topa Jesu inah, no zong na nasemte uh hong ciah henla, a nasepna panin hong ciah henla, tua khit tak ciangin tua nasemte pen an hong thuksak o, sabuai tungah an hong thuk o ci inah sawl ding hi lo na hi uh hiam ci ahi ve. Cihnopna hih lai-ah serving a cih ciang diak ci inah, DIAK tawh Greek kammal inah gen in tua pen wait at the table ci inah, sabuai ngei-ah ngak cihna hi ci ahi ve, serving cih cianga. Sabuai ngei-ah ngak. An ne dinga kithawi inah, an hong kithuk ding ngak a hi. Tua a thukte pen, a semte pen serving mate, sepsak. Tuate pen sabuai ngei-ah kingak in, a sepsak ding kingak. Tua mah bangin Pasian adinga, Topa adinga i sepsak takte, amah in eite hong ngak in ei a sem dinga, ei pen tua banga kithawi maw cih dan hi inah. Dena a Lai Siangtho Luka hong sim pak leng zong maw, Luka lian 17 a neu 8na ah, 7na khawng khat pan sim suk leng bang na gen hiam cih leh, Luka lian 17 a neu 8na ah, a neu 7na khawng pan sim leng, nasempa tavuan ci inah, note khatpeuh in na lo uh a hong khawhsak ahi a, na tuu uh a hong cinsak ahi zongin, nasem khat nei le uh cin, inn ah a hong tun ciangin, hong pai in, hong pai inla na an ne pah in, na ci uh hiam? Na ci kei uh hi. Ama kiangah, ka nitak an ding hong bawl inla, na puan silhin ka an nek sungteng hong vil in. Na man khit ciangin na ne thei pan ding hi, na ci zaw uh hi. Tua bangin a sawl teng a sepna hangin a nasempa tungah ka nuam mahmah hi, ci tuan lo hi. Tua mah bangin note in zong hong kisawl teng na sep khit uh ciangin nasem mawkmawkte mah ahi a, i tavuan teng bek mah i sem khin i hi hi, na ci uh hi, ci-in a dawng hi, ci maw. In hih lai-ah cihnopna, sila khat inah to nei inah, tua a to i na a sepsak khit cianginah, gampalak panin, lo panin a ciah inah, tua a ciah tak cianginah, tua pa pen, pai inla na an ne in ci lo inah, hong pai inla ka an ding hong bawlsak in. Tua nong bawlsak khit ciangin ken ne in, ka nek sungteng hong cing inla, tua khit ciang nang ne in ci pan hi lo na hi uh hiam, mate. Tua mah bangah cihnopna, Topa Jesu inah hih lai-ah diak a cih cianginah nasem, serving, Pasian adinga sem, mite adinga sem, aman hong ngak inah tua en sepsak, tua pen a tomin a ci leng cihtakna tawh, lawpna tawh sepsakna, mate, kiniamkhiat taka sepsakna, lungduai taka, migi taka sepna, cih a gennopna hi. Midangte zong huhna maw, hih lai-ah tua banginah i hihna khat peuhpeuh ah pen kiniamkhiat a, migi a, lungduai taka sepna, tua pen a very special ability to serve, to minister, mate, ahih kei leh to help and assist others ci-inah, midangte huh theihna, tua pen serving maw, sepkhiatna, a sikhan hihna cih pen tua hih lai-ah a thakin ah kimu hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah Mate lian 10, 42na, Galatia lian 6, 10nate ah zong kimu in ah, tuate bel en man deuhdauh nawn kei ni in ah. Tua ahih manin ah tuni in ah midangte hih lai-ah gift, letsong, the gift of the Holy Spirit, Kha Siangtho hong piak letsong i cih pen sep, mi a sepsak huh cih ciang bek lo in, tua banga huh nopna, kiniamkhiat taka sep nopna, tuate pen a tuam pian deuh a Pasian piak ahihna a gen nopna hi. A thum, a nih, a thumna, the gift of teaching ci-in ah, didaskon ci-in ah, tua pen hih lai-ah zong Korin masa 12, 28, Efet 4:11, Matthew 28:20te ah zong gen in ah, hih lai bel hilh mate, mite na hilh unla nungzui na suaksak un cihte zongin ah, hih lai-ah hilhna na na gen in ah, tua pen teaching tawh kisai, Pasian thu laigil hilh a, a bulcik pana hilh a, a sungah nungta a mate, zungkhasak a, Pasian kammal in ah nuntakna sungah zungkhasak a hilhna pen kisam maw, tua pen gift khat ahihna tua a thakin ah kiphawksak nuam hang in ah. Tua ahih manin hih lai-ah tua bangin ah hilhna mate, mi khempeuh in zong hilh kim thei lo, hilh dan zong ci mai ni, a hilh siam deuh om, tua pen gift a nei deuh om maw, tua pen Kha Siangtho i piak letsong tua hi in ah, tua pen the gift of teaching a cih pen tua hi ci-in ah tuni in ah thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Tak hi tak ciangin ah a zom ah the gift of encouragement ci-in ah, dena i simna sungah hanthawn thei i hih leh hanthawn un maw ci ahi ve. Hanthawn cih tak ciangin ah kammal dang khat ah, King James te khawng ah exhortation mate, tha pia hanthawn. Pawlkhatte bang hi leh, AG sung bang hi leh exhorter ci-in ah license a ngah mah exhorter, mi hanthawn, tua license khat a kinei maw, exhorter a cih pen hih hanthawn kammal pan ah, exhort pan ah, exhorter, exhortation, tua pan ah hong pai hi in ah, tua pen exhorter, a hanthawn nu, a hanthawn pa cihna hi in ah, hih lai-ah encouragement, ahih kei leh exhortation ci-in ah, tua mi hanthawn, tua pen parakalesei ci-in ah, to excite, motivate, advise, exhort, comfort, and warn people ci-in ah, mite tha pia, tua khit tak ciangin ah lawpsak mate, a cian pia, tha pia in ah lungnuamsak, a kulnate ah warning mate, a lauhuaite zong gen a warning pia, tua pen Timothy nihna lian 4 a neu 2, Titus 1:9, Titus 2:11 pan 15te sungah zong kimu thei in ah, tua pen thapiakna. Mi pawlkhatte pen thapiak siam deuh maw, mi khawng thapia leh lawp deuh mate, cih dan. Tua dante pen amah gift khat maw. In tua bangci ding a, tua i cih dan a tuamtuam ci mai ni maw, thapiakna. Pawlkhatte kiho in ah a thanem khat pen a thapiak tak ciang a, tua a hopih a thapiak tak ciang a tha ngah, tua dan a hi, tuate pawl pen a tomin ah ci leng, Kha Siangtho letsong, gift of encouragement mate. Tua dan a neite in pen tua bangmah in ah sem ni a ci ahi ve maw, tua i sim Lai Siangtho sungah. Tua ahih manin ah tua dan a ei i Pasian hong piak talent tek tawh tua bangin ah sem ding hi hang ci-in ah, a na genna na na hi hi. Tua khit ciangin a zom ah the gift of giving ci-in ah piakkhiatna, metadidomi ci-in ah, sum ahi zongin ah, nikten puansilh ahi zongin ah, an le tui ahi zongin ah, na khat peuhpeuh pen piakna. Tua piakna zong pen gift khat mah ahi ve. Pawlkhatte pen cil mahmah in ah, na bangmah mahmah a pia nuam vet lo om ahi ve. Ahi a pawlkhatte pen cing mahmah in ah, tua pen, tua a cing mahmahte pen om thei lo, a piak ding la nei lo. Ahi hang a lengla khat, bang khat, kua khat pai le pen pia nuam kei. Tuate pen gift of giving mate. Tua piakkhiatna gift a nei ahi ve tuate pen. Tua hi ciangah tuate pen tua cih dana a piak ding bang om loin a lungnuam lo kei mate. Kikhuat kei cih dan. Ai a pawlkhatte pen nei mahmah inah pe nuam khol lo cih dan maw. Tua dan om ahi ve. Inah tua pen Pasian hong piak letsong mate, gift khat mah ahihna tua a thakin a kiphawksak nuam hiang. Tua bangin a piak tak ciangin ah zong bangci ding hiam cih leh, hih a neu 3na ah, tua a lian 12, Roma lian 12 a neu 3na i etsuk takteh bangci hiam cih leh, note in ah a lian deuhin, a hoih deuhin kingaihsun kei un, ki-en un ci ahi ve. Tua a cihna pen hih gift i neih tak ciangin zong mite sanga a hoih zaw deuh, mite sanga a thupi zaw deuh, ei pen Pasian muhna a hoih zaw deuh cih dan kingaihsun kon a ci ahi ve. Tua hi ciangah Pasian muhna ah, Pasian in ah tua ding hong zat leh khat zong i kisak theih nading om lo in ah, Pasian hong piak letsongte pen zanga mite adinga i sep ding cih tua hong hilhna hi in ah, hihte hangin ah khat zong kuamah kisa thei kei un, kiphasak kei un, a na ci ahi ve. Tua ciah a neu 3na simsuk pak leng zong kimu thei maw. Roma lian 12 a neu 3na nungkal in ah, Sia Thawng Lam i hong genna sungah pa in cin. Tua lai-ah a lian 12 a neu 3na bang na ci hiam cih leh, Pasian in kei tungah hehpihna hong piak khongna hangin note tungah kong gen nop thu in, note tawh a kituak zah valin kilian ngaihsut zawkha kei un. Pasian in note tungah upna hong piak zah tawh kizui-in kingaihsun bek zaw un, kingaihsun bek zaw unla, a kilawm ciang khat bekin kingaihsun un. I pumpi tungah zong na tampi i nei a, tua nate nasep a tuamtuam ahi hi, ci maw. I hihna zah vala a lianzaw in ah kingaihsun kei un ci mawk ahi ve. A nasia mahmah kingaihsun lo ding, nang le kei bek a thei pen, a siam pen dan a kingaihsun lo ding. Pasian hong piak talent pen Topa minthan nading, aw Topa, kei hih talent nong piak ka lungdam ei. Mi a pia thei ding a Pasian, Topa nangman kei nong zat ka lungdam ei, a ci ngeungeute bek a deih ahi ve Pasian in. Halleluiah. Tua hi ciangah a piakkhiatna khawng, a kisial in ah cihte pen Pasian in deih lo. Kiphatsakna cihte Pasian in deih lo. Tua hi ciangah Pasian deih loh nate pen tua i cih dan a, a lianzaw, a nasiazaw in ah kingaihsun kei unla, na hihna zah val un a lian in ah kingaihsun kei un ci. Tua dan a a lian a kingaihsutna, a nasia zaw a kingaihsutna, midangte a pen a thupi lo zaw a ngaihsutna pen kiletsakna nam khat na hi kik ahi ve. Tua ahih manin ah tua pen tuni in ah i gen nopna ah, piakkhiatna ah mate, citna tawh pia ding. Hih lai-ah bang na ci hiam cih leh, citna taktak tawh pia un ci sese lai ve. Piak ciangah, aw, amau in ah kei hong it zaw deuh ding cih bang khawng a i piak leh na man tuan lo. Amau in ah kei pen hong zahtak ding. Amau tungah ken ka tua cih nop man ah cih dan tawh i piak leh tua zong na man tuan lo. Tua ahih manin ah Pasian itna le i piak dingte itna tawh, citna taktak tawh pia dingin, iksikna tawh pia lo ding. Halleluiah. Tua dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Mi pawlkhatte in ah pen mi na a piak ciangah amau deih loh peuh khawng pia thei mate. Tua ahih ciangah i deih mah, Pasian tungah a pia dan a kingaihsut ding, i deih mah pia ding. Tua pen piakkhiatna mate, a diakin ah, tua hi in ah, tua ahih manin i deih nawn loh man a, i deih loh man a ahi zongin, ahih kei leh bangci ding hi a, den a i cih dan a, i lungsim ah kei huhsa hi cih dan a i cih nop man a i piak leh zong na na man tuan lo maw. Tua ahih man a mi pawlkhatte pen lungdam thei lo. Bang hang hiam cih leh mi a huhnate, ahih kei leh mi tungah thupha a bawlnate ngaihsunsun in ah, ama tungah thupha a kibawlte pen ngaihsun lo ahih ciangah a lungdam thei lo ahi ve. Ei tungah thupha hong kibawlte, Pasian in hong piak thuphate ngaihsunsun lehang lungdamna lian semsem ahi ve. Halleluiah. Nang mi na huhna, mi na panpihna, mi bangci dinga na piakkhiatna teng ngaihsunsun a, aw, ken tua bang ka hiang, amau lang tua cih ngei lo, amau lang tua cih ngei lo, na cihcih le pen na lungkim ngei lo ding, na heh suaksuak ding, na lungdam ngei lo ding. Ahi zongin ah nang piak lam pen tuat ngei kenla, mi hong huhna lam vive, Pasian thupha hong piakna lam vive na ngaihsutsut leh tua pen na lung hong dam mahmah ding ahi ve. Tua dinah Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin piakkhiatna i cih pen tuninah i nuntakna sungah citna taktak tawh pia ding, generously mate, citna taktak tawh pia ding hi mawk ahi ve. Tua ahih manin tua citna tak tawh, deihsakna tak tawh, kiphalna tak tawh i piak tak cianginah Pasian deihna tawh kituakinah, hiah Mate lian 6 a neu 3na sungah, na veilam i piak na taklam theisak ken, na taklam i piak na veilam theisak ken a cih pen bang a cihna hiam cih leh na lungsim sungah kiselhna tawh hih ken cihna hi ve. Kiselhna tawh pia ken, kiselhna tawh sem ken. Tua na hih tak cianga, kiselhna hih tak cianga Pasian deihna tawh kituak nawn lo, citna tawh hi nawn lo. Tua pen i nuntakna sungah a kisam mahmah piakkhiatna le tuninah piakkhiatna i cih pen gift khat mah hinah pawlkhatte cil tentan inah zong pia lo. Tua ahih maninah Solomon inah zong na na genin mate, Paunak sung khawngah a piakhiate, a cingte nei semsem ding, a cilte pen zawng semsem ding cih khawng zong a tuamtuam na na gen cininah. Tua ahih manin piakkhiatna i cih pen tuninah Pasian kiang pana hong pai ahih manin na khempeuh ei a hi lo, Pasian a hi cih i tel le pen tua pen Pasian tungah kipia a, mite tungah thupha kibawl thei hi cinah tuninah tha kipia nuam hiang. A zomah the gift of leadership cinah makaih siamna letsong, makaih siamna letsong cinah tua pen proistemi cinah ability of leadership, authority, administration, government to lead with diligence, with haste, zeal, desire, and concentrate attention cinah. Hih leadership makaih siamna i cih zong pen gift khat mah hinah tua bang mite mah zong pen tua i cih mah banga to lead with diligence, kizen ding hi mawk ahi ve. Kizen ding, tua khit tak cianginah tua i cih dan mah inah lawp ding, lunggulhna nei ding, a zong saih ding, tua bang dante hi inah makai gift nei i cihte pen. Tua khit cianginah tuate hih gift a neite pen bang ci hiam cih leh, there is no room for laziness. Thadah nading pen mun om lo hi ci mawk ahi ve. Tua hi cianga makai i cih pen tampi tak om ahi ve. Makai tampi tak om in ahi hanginah makai sungah tua i cih mah banginah a makaih bek, a min pua nuam bek zong a ut om. Tua khit takteh a sem nuam taktak om. Tua i cih danah a tuamtuam om in ahi zonginah gift taktak tawh a makaite pen there is no room for laziness ci inah, tua khit cianginah Pasian gam a ding, pawlpi a ding, tua bang mite pen ahih leh lawpna taktak tawh na sem, nate pen a zong saih, tua i cih mah banginah lawpna nei, thanuam cih banginah hi inah Rom 12, 11, Peter masa lian 5 neu 2 pan 3 cih banginah na na gen inah tua pen tua i cih mah banginah hih lai-ah bang ci hiam cih leh iron determination cinah sik banga khentatna ci mai diam, khentatna khauh tawh tua banginah nasep ding pen kizo taka Pasian tute a dinginah sepna ah tua banga kizo taka sepna khentatna haksapi ta le zong Pasian a dinga makaihna ah sepna ah pen hamsate mah zong bangci dia khentat zawhna tua banga neihnate pen tuninah gift of leadership, makai hihna letsong a neite, gift a neite pen tua bang hi ci-inah tuninah kiphawksak nuam hiang. Tua ahih maninah a diakinah ei Zomite bang pen Makai khong ki-ut ngeingai, kibuai ngeingai. Bang hanga kibuai hiam cih leh makai ut ngeingai in, ahi hanga gift nei maw nei lo, Pasian koih maw koih lo cihte zong en nawn lo. Makai khawng a nuam ding khawng sa ziau mate. Pasian nasep khawng zong pawlkhatte ut ngeingai, a nuam teng bek mu, a nuam lote mu lo. Pasian nasep cih pen Pasian tawh kizom taktak a, Pasian sungah Pasian le a mimal kikala, aw ka sia, ka hing zongin, ka kial a, ka vah, ka gil a vah zongin, ka na ka sa zongin Topa nangma nung ci taktakin hong zui ning ei cih khat, commitment khat a sunga kinei ahi ve. Tua nei lopi a Pasian na i sep tak cianga bang ci hiam cih leh, tua i cih dana gift of leadership tua om thei lo mate. Tua ahih manin ah tua banga Topa adinga a sunga kiciamna khat, ei le Pasian kikala ki-apna khat, haksatna bangzah tan tuakin ah nek ding ka nei kei zong Topa nangma na mah sem ning ei ci-a ki-apna khat a om ciang beka Pasian nasem kisuak zo pan ahi ve. Tua ahih manin ah tuni-in ah, Zomite in ah i theih dingah bang hiam cih leh, makai khawng ut ngeingai pongmawk lo dingin ah Pasian in kei gift hong pia hiam cih pen i kitel ding pen tua thupi mahmah ci-in ah tuni-in ah, a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Tua makai sepna a na neihna hi lo-in ah servant leadership ci-in ah Pasian ading, mite adingin ah sepnopna, makaihna, Pasian minthan nading ahi ding pen tua pen, nambat khat a thupi ahihna tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah a tawpna gift of mercy ci-in ah, Leon ci-in ah gift of mercy, hehpihna neihna, tua pen, tua in ah mawhmaisakna nei, lainatna, compassion nei, tua khit ciangin ah, pity mate, kindness ci-in ah hehpihna nei, migitna nei, mite tungah tua bangin ah a neite pen the gift of mercy ci-in ah tuate zong Pasian kiang pan a hong pai gift, Kha Siangtho letsong na na hi-in ah, Mate a lian 5 a neu 7na, Luke a lian 6:36, Hosea 12:6, Mika a lian 6 a neu 8na sungah, hihte na na kimu in ah. Tua ahih manin ah tuni-in ah i nuntakna sungah mite adinga mate sepnopna, Pasian ading hihnopna, hih gift-te, tuate pen i nuntakna sungah hehpihna mate, mite huhnopna, mite hehpih theihna, pawlkhatte hi leh mate mite hehpih vauvau, khual vauvau mate, pawlkhatte leh awlmawh lo ziau zong om, mi khat le khat kibang lo. Tuate pen a gift neite maw na na hi-in ah, zaw deuh ah. Tua ahih manin ah mi pawlkhatte na hi leh tua cih dan a mawhna khawng maisak nuam lo, kem tentan, tuate khawng zong pen tuni-in ah Kha Siangtho kiang pan a hong pai letsong, gift of mercy a kici pen tuni-in ah Khristian nuntakna i kitangsap ahih manin ah, tuni-in ah hih letsong, hih lai-ah gift, different gifts a kici maw, tua, Kha Siangtho letsong nam, hih sungah a gen nam sagih ci ni-in ah, tua teng tuni-in ah a thakin ah Khazih minthan nading, Pasian gamzai nading, tuni-in ah a pawlpi khantoh nadingin ah tua gift-te, Topa in ah mimal kim tungah hong tungsak a, mimal kim in pen gift khat tek kinei hamtang ahi ve. Tua ciangah tua gift khat tek i neih pen pungsak ding, metsak ding, zangkhia ding, tua i zatkhiatna tungtawna mite in ah Pasian muhna na na nei ding, tua dinga Pasian hong piak ahi ve. Nang piakkhiatna gift nei in ah na piak mel loh tak cianga Pasian minthang lo mate. Itna nei in tua itna na neih pen lakkhia ding mate. Tua dana, hehpihna na neihte pen lakkhia ding. Mi thapiak theihna na neih leh tuate pen thapia ding, gentehnan, a kei ci-in bangci tuan dia cih dana ngaihsun lo dingin, mi thanem khat na muh leh, tha pia ding mate cih dana a tuamtuama thapiakna a tuamtuam cih bangin ah, tua danin ah Pasian in ah thu um i hih tak ciangin ah gift a tuamtek hong pia ahih manin ah, tuni-in ah Rom lian 12 a neu 6na pan 8na kikal sung tengah, tuni-in ah i sin kammal om bangin tua teng khempeuh mate, tuni-in ah Pasian kiang pana hong pai letsong, hih pen gift a cih ciangin ah, charismata ci-in ah gift ci-in ah, tua khit ciang charis a cih ciangin ah grace ci-in ah hehpihna le tua letsong a kituai charismata, charismatic, i cihcih pen hehpihna le letsong, Kha Siangtho letsong, hehpihna hangah hong luang letsong cihna hi ve. Tua teng khempeuh pen tuni-in ah hehpihna tawh hong kipia ahih manin, tua hehpihna mah tawh mite tungah zang a, Pasian minthan nadingah zang a, Pasian gam a dingin ah a zang thu um mite ahi semsem dingin ah Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen.